Ilulissani pisut pisimasuutitallu arlariit piffissami kingullermi pipput. Timersullammannik toqqaasoqarpoq. Taamalu pissanganartuliaq Ilulissat eqqaani uliamik nassaarneraasoq tamassa oqallisaaleruttorpoq. Nipilersortartoq Hector Lennart Sørensen nipilersoqatigiinni Qeqquakkunni peqataasartoq nammineq immikkut saqqummersitsisoq aamma unnuk manna pulaartorujoorput. Illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maanna aallakaatitsivitsinni pulaartorisagut tassaapput DR-ip naajeqattaartuliaani Bornemi inuttaaqataasoq Ujarneq Fleischer. Kiisalu aamma nipilersukkaminik saqqummersitseqqammersoq Hector Lennart Sørensen, tamassa. Qujan. Ujarneq, Bornemi inuttaaqataalluni aallakaatitaq piariigaq takullugu misigisaq qanoq ippa? Tassa nuann' imaattoq. Ernaatima inuerimmagu ulloq taanna. Ataatakkunik pikigatta. Takunngitsoorpara, kisianni takusaqalaarpunga. Aap. Qujanartumik ataataavata DR ikumatikkamiuk. Pikinitsinni takullatsiarparput soorunami naanissaalu tungaanut. Tassa torrappaseqaaq. Takujumaarpara, Netfliximut pippat. DR-imi takussagunarsivaat qaqugu pinerpoq. Suu. Hector, tassa nipilersukkat nammineq atit atorlugu saqqummernissaat qanoq sivisutigisumik piareersarpiuk? Piareersarusaarpara immaqaana ukiut tallimat erinnat assigiinngitsut immiutillattaallugit ilaatigut unitsittarlugu, ingerlanneqqilaartarlugu, taava tassa piareertutut ilermat tassa saqqummersipparput. Aap. Tassa aallakaatitsinitta nalaani uterfigillattaajumaarpatsigit oqaluttuassassi sinneri aamma qilanaarneqaat. Tassa pulaartut saatsinnagit Ilulissani toqqaannartumik attaveqarpugut. Tassa arfininngormat Ilulissani timersullammannik toqqaasoqarmat ataqqinaammik nersornaasigaasoq Rigmor Villadsen maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Rigmor, hallo. Hallo. Nersornaasigaanerpit tunuliaqutaa tassaavoq arpannermik siuarsaaqataanerit. Ulluni makkunani Tour de Ilulissat ingerlavoq. Juunimilu Kangia Race ulluni pingasuni pisussaq aamma suleqataaffigalugu. Suliatit pillugit taamatut nersornaasigaanerit qanoq tigugiuk? Tassa soorunami siullermik ilimasunngikkaluarpunga, taamatut pineqarnissaq aamma nuannarigakku nammineq kajumissutsinni ingerlatillugu, kisianni assut piffissaq tassani tuppallertorujussuuvunga sisamaalluta, ataqqinaammik nersornaammik innersuunneqarsimagata taakku sisamaasut akornanni tassa uanga toqqagaasimallunga. Aap. Tassa nammineq piumassutsimik suliaqataarusuleqqaarnerit qanoq illit eqqaamaniarpiuk? Meeraallungali tassa timersorneq aallunnikuuara siullermik iligiinni peqataasarsimallunga, håndboldi, arsaq volleyball. Kisianni piffissap ingerlanerani nammineq kajumissutsinni ingerlalerpunga, tassa siullermik Aapialu assigiinngitsunik aaqqissuisarnera ingerlattarparput maajip peqqissuusamut, nuna tamakkerlugu arlaannik aaqqissuisoqaraangat saaffigineqartarpunga tassani peqataasarnera, taava Kangia Race aallartippoq, ulluni pingasuni arpannerni nammineq kajumissutsinni ingerlalluta. Taavalu aamma orienteringsløb aallartinnerani tassani aamma siulersuisuni peqataallunga ulloq manna tikillugu. Taava Tour de Ilulissat aallartimmat aamma tassani aaqqissueqataasartuguullunga. Aap. Tassa eqqaatsiakka tassa Aapia, tassa Aapia Ottosen taannaannguatsiarpoq ikinngussuit. Suu, suu, ikinngussuaq. Aap. Tassa taamatut nammineq piumassutsimik suliaqarneq inuttut illit qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk? Pissarsiaqarnartorujussuuvoq nammineq, aaqqissuussaq soorunami annertugaangat aamma piffissatornarsinnaasarpoq, kisianni naammassinerani inuppassuit nunaqqatit, avataanillu peqataasut nuannaarneri, nukissamik tunineri, taavalu aamma arlaannik perlasinerit, oqaluasaarneri, sorpassuit tassani ataatsimoornermi peqataasarninni nukissamik taanna tunisisarpoq. Aap, tassa aamma immaqa ukiut ingerlaneranni taakku aaqqissuisoqatigiittartut immaqalu aamma aaqqissuussassinni peqataasartut ilisarisimaqatigiinneq taanna aamma ukiut ingerlaneranni inerisarneqannguatsiarpoq. Ilaanna, soorlu oqaatigisinnaavara Kangia Race aallartimmallu taakku siulersuisut suli tassami nammineq kajumissutsinni ingerlasut taakku ingerlavugut. Ataasiakkaani nutaartaqartarluta tassa. Nuannarivarput aamma illoqarfitsinni taanna nunatta avataani peqataasartaat ataatsimoortarneri taanna aaqqissuussaq assorujussuaq nuannerpoq peqataaffigalugu. Aap. Tassa arpannermik aaqqissuussiinnarnak aamma nammineq arpallutit misigisassarsiortarputit aamma taanna ataqqinaammik nersornaasingaannermut tunngavilersuutit ilagivaat. Tassa assersuutigalugu Kinami qarmarsuakkut arpanneq misiginikuuat, tassa misigisassannik qanoq toqqaaniartarpit? Tassa siullermik arpattaleqaarpoq 2000 aallartinnerani orienteringsløbi taamanikkut pileruttortoq arpattut isiginnaarlugit imaluunniit aamma misilisariaqarpugut. Taava sumiissutersiorneq ilisimanngivillugu tassani peqataasalerpoq. Taava ingerlanerani Cecilia Løb arpannerpassuit assigiinngitsut ingerlattarpaat. Kisianni uani piffissap kingullermi 2017-imi Kangerlussuarmi maratoneri arpaqqaarpoq, tassami arpappara, pissanganartillugu misigisariaqarlunga nutaamik. Taava ukiut ingerlaneranni 2019-imi Kinamukarpunga. Tassani siullermik Kangerlussuarmi arpaqqaarninni qanoq reklamit arpaffissat nunami assigiinngitsuni taakku takunerani imaappoq, naa una angusariaqarpara, tassa Kinamiippunga qarmarsuakkut arpakkiartorlugu. Taava tassanngaanniit tassa arpannerit annertusiartorlutik soorunami siuliinili soqutigisarigakku arpanneq ingerlatiinnarlugu. Aap. Tassa aaqqissuussisarnitit, arpattarnitit, ungasissumullu pisuttarnitit aamma nersornaasingaanninnut tunuliaqutaapput. Misigisat tamakku qanoq illit pissarsissutigisarpigit? Nammineq inuttut pissarsisaqaanga, immaqa oqaatigigukku nunap pinngortitallu tunniuttagaat taakkua nukimmik uannut tunisisarput. Aamma taassuma saniatigut soorunalimi tapersersorteqarnissaq pingaartorujussuuvoq, tapersersortit aamma taakkua nukimmik tunisisarput. Uanga soorlu oqaatigisinnaavara arpannerinnaanngilaq, aavartaleramali 2004-mi ukiut tamaavisa imannak oqarpunga, ukiut tamaasa nunamiittassuugut, tassa immaqa tassanngaanniit aallaaveqarpoq nunami pinngortitami atuinera annertusiartuinnaavilluni. Siorna 2021-mi tassa Saqqaminngaanniit Inuussuarmut ituippugut inuit tallimaalluta, taava ullut marluk ingerlaneriinnaanni Kangerlussuarmiilerpara, Kangerlussuarmi Sisimiunut pisullunga aamma ullut arfinillit ingerlallugit. Nuanneqaaq. Aap. Nukiinnaasimavutit. Ataqqinaammik nersornaasikkatut avammut suaarutigineqarluni misigisaq qanoq ippa? Tussunnguuvunga, qiasunngullugu tussunnguuvunga aamma, tassami piukkunnartoqarmat aamma allanik, kisianni assorujussuaq qamuuna nuannaarpunga aamma qujarusuppunga uannut innersuussisimasunut. Ja. Misigisassarni sunamita tulliuppa? Tassa corona takkutinngilaartoq Islandimut arpakkiartussaanikuugaluarpunga, kisianni tassa unitsinnikuullugu, taavalu aamma siorna Kujataanut arpakkiartussaaneq aamma corona unitsillugu. Massakkut pilersaarnaveersaarpunga angisuunut, kisianni tassa siunnerfeqarpunga arlaatigut aasiit arpaffiit ingerlariarpata imaattussaq. Tassa maajimi pisussaq, maajip 28-ni Ilulissani maratoneri taanna peqataaffigissavara. Aap. Riimu, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, ataqqinaammillu nersornaasingaanninni pilluakuttoorit. Qujanaq. Tassa Riimu Villadsenip siornatigut peqataaffigisarnikuusai, tassa I-69-ip arsaannermi arnartai ukiup iligiivitut aamma toqqagaapput. Ukioq 2020-una tamakkerlugu futsalimi pissartanngorniuttoqanngereersoq siorna upernaakkut arnat inersimasut Nuummi pissartanngorniupput, coronalu tunillaassuutsinnaveersaarniarlugu erniinnaq assini takusassatsinni isiginnaartoqarani, taamaattorli KNR TV-mi aallakaatinneqartumik pissartanngorniuttoqarpoq. Kalaallit Nunaanni pissartanngorput 2021. Nummer to-nngorlutillu GSS Nuumminngaanneersoq. Ukioq 2019-imi 21-milu futsalimi I-69-ip arnartai pissartanngortareerlutik Ilulissani timersullammannik toqqaasoqarnerani ukiup iligiivitut toqqagaapput. Toqqagaanerput kiisami tassami nuannaarutigivarput ukiut arlallit innersuussanut ilaasarluta aatsaat ukiut qassinngortut toqqagaaqqinnerput nuannaarutigaarput. I-69 parnartai ukiut qulikkaat arlallit nunatsinni arsaannermi malunniuteqartuupput. Ilagiittullu ataqatigiilluarneq ingerlalluarnermut nassuiaatissat ilagaat. Taamaasillutik I-69 marloraartut. Ukiut arlerpagut arsartut ataaseq marluk ilannganngikkuttaaq ilasarluta kisianni arsartut amerlanerit taakkuusuaannarluta immitsinnut sungiutingaatsiarnikuulluta ilikkangaatsiarlutalu. Ataatsimik siuarnissaminut periarfissinneqarpoq. Ataqatigiilluartorujussuuvugut sungiusarnitta saniatigut nereqatigiinnerit unnukkut hyggerusaarnerit ingerlattarpagut immaqa taamaalilluta ilagiittut ataqatigiinnerput annertusinikorujussuuvoq. Ukiullu arlallit taakkuusuaannangajariaratta immitsinnut ilisarisimalluarluta. Angusarissaassagaannilu sungiusarnissamut piumassuseq apeqqutaaqataalluinnarpoq. Halli ammaannartoq tamapajaatta aallartittarpugut sungiusarluta taava immaqa sungiusaasoqarneq apeqqutaaqataavoq halli ammarnerani sungiusariartuaannarneq. Nunatsinni pissartanngorniuteriaaseq maanna atuuttoq malillugu ukiumut ataasiaannarluni sapaatip akunnera missiliorlugu unammisoqartarpoq. Taamaammat iligiinnut allanut unamminerit akuttummata periarfissanik allanik ujartuisoqartarpoq. Soorunami ilaanni allaninngaanniit arnanut unamminissaq pisariaqartilaartarsimavarput. Angutinut utoqqasaanut unammisarpugut kisianni arnanik sukkanerusaaramik taava sungiusartakkagut systemikujuit iluamik misilittarsinnaaneq ajoratsigit sukkasuunut unammitilluta. Taamaattoq GM aallartikkaangat piareersarluarsimasutut misigisarput. Piareersimalluartutut misigisarpugut ukioq naallugu sungiusarnikuugassaratta taavalu arsariaasissat sungiusarnerni ingerlattuaannarnikuullutigu. Ilulissat angerlariaqqiffiusunik ilinniartoqarfiunngimmat inuusuttuaqqat piukkunnartut takutillattaasaraluartut inersimasunngulernermi illoqarfinnut allanut aallartut amerlasarput. Inuusuttuaqqanik arsaqateqartarpugut taava kisianni pillanngoriartorfiginerpaasaannut pillutillu aallartaramik atuariartorlutik. Taava annaasarlutik. Taava årgangit tulliit takkuttarput kisianni aamma taamanna. Pillanngoriartulerfiit tikilerlutillu aallarlutillu. Taava massakkut inuusuttuarissaaleqilaarpugut. Poorski sioqqullugu palmesapaataat ilanngullugu arnat inersimasut futsalimi Ilulissani pissartanngorniutissapput siornalu pissartaasut angusarissaqqikkusupput. Ukiarmi halli ammarmallu aasiit trænerluta aallartinnikuuvugut taavalu massakkut landsholdeqalernikuummat futsalimi holdeqatigullu ikalaartut landsholdiullutik trænerluartorujussuuvugut. Pissartaanerup illersoriarnissaanut qanormita piareersimatigissavisi? Piareersimassuugut. Nummer 2-nngorlutillu GSS Nuumminngaanneersoq. Ilulissani timersullammattut toqqagaavoq Nagdlunguami arsaattartoq Lars-Erik Reimer. Piukkunnaatilittut timersortartoq tamatigoortoq Inutsiaq Davidsen nersornaaserneqarpoq. Peqatigiiffilerillammattut Qajaq Ilulissaniit Pia Jensen toqqagaavoq. Taava sungiusaallammattut toqqarneqartut tassaapput Pia Jensen aamma Kaspar Petersen Ilulissani Qajaq Ilulissaninngaanniit toqqagaasut. Hector, illit aamma tassa timersortartutoqaavutit. Taamatut timersullammannik toqqaanerit qanoq persuarsiutaatigisartutit maluginiartarpiuk? Tassa persuarsiutaasorujussuusarpoq aamma nersorneqaat taamatut tassunga killissimasut nalunnginnakku aamma piffissaq qanoq annertutigisoq aamma sungiusarnermut atortaraat. Uku aamma taaneqartut tamaasa pilluaqquakka. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq tigut tamatigut aamma tapersersorteqarnissaq, ila taamatut angusarissaassagaanni sunannguit suunnguit tamarmik apeqqutaasaramik taamaattumik taakkua naammatsilluarsimagaat ila takusinnaavarput. Aap. Aamma soorlu innersuunneqaannarnerluunniit soorlu aamma nuannaarutigineqartaqisoq. Suu, tassa taamaappoq. Aamma taanna namminermini annertoreerpoq, innersuunneqaannarneq taaneqanngikkaluarluni aamma arlaatigut soorlu takuneqarluni ila akuerineqarluni aamma nammineq iliuuseqarneq taanna aamma annertoorujussuuvoq. Aap. Ujarneq, illimmi tamakku arlaatigut malinnaaffigisarpigit? Tassa angajugut uanga arsallaqqissorsuummat. Angajugut aqqutigalugu timersorneq malinnaaffigersuartarpara. Kisianni nammineerlunga aamma suloqarneq ingerlannikuuara SAK-ni. Taava tassa tamakkua nersunaaserneqartartut malunnarpoq assut. Ingammik makku soorlu pikkorissorsuit nalunagit sungiusarluartartut takoreerlugit nersunaaserneqartartut assut. Unammisartuulluni aamma tigulaariffiginarami assut. Qanoq ukua iliorami taama angusarissaartigisut. Nukinnik tunisisarput assut. Aamma taanna soorlu oqaatigisat illit aamma. Taanna tapersersorneqarneq. Ilaquttaninngaanniit imaluunniit timersoqatigiinninngaanniit annertuut pigigaat malunnartarput tamakku angusarissaartut. Aap. Tassa isiginnaartitsisartut aamma illit suliaqallattaasarputit. Tassa aamma isiginnaartitsisartut ilissi timersoq aamma atungaatsiarlugu tassa nassuiaasarpusi imaluunniit isiginnaartitsisarpusi. Qanoq sungiusartigisarpisiuk timi? Ullut tamaasa 2 tiimi ullaat tamaasa. Tasitsaarneq taavalu timersorneq timerput atorlugu. Soorlu assersuutigalugu isiginnaagassiami aallartippugut qaammat kingulleq. Tassanngaanniit ullut tamaasa, sulinerit tamaasa taamatut timersortarpugut tasitsaarlutalu. Pissutigalugu isiginnaagassiat tamarmiunngikkaluartut timersornerungaatsiartarami, ingammik massakkut suliarput una timersornerungaatsiarpoq. Taamaammat ullut tamaasa 2 tiimi trænertarpugut minnerpaamik. Ja. Peqataaffigisit aamma atu immaqa takussaqarfigilaalaarutsigu. Ja. Det er her nord for Ilulissat, at olien er fundet. So the United States would like to ask a favor. DR-ip nangeqattaartuliaa Borgen kalaallinit suleqataaffigineqartoq Ujarneq Fleischerillu inuttaaqataaffigisaa aallakaatitatta naalernerani eqqartorneqassaaq. Ingen kommentar. Hvad er det, PET gerne vil vide? Jeg har hørt, der er mange russere. Taavalu nipilersornerup silarsuaa taanna aqqusaaqqaalaassavarput. Hector, nipilersukkanik saqqummersitat itsi tamassa tassa pisiassaalereerpoq. Qanga pilersaalernikuuit taamatut saqqummersitsissallutit? Tassa immaqa missiliorpara ukiut tallimat ingerlanerani erinnaat assigiinngitsut saqqummeqartut qaqattanni imaat suliarerusaartarlugit. Saniatigut aamma bandip taanna peqataaffigisanni aamma taakkununnga piareersaatigalugu taava sinneruttut, tutiittut nammineq, uanga nammineq ilusilersorusutakka aallaavigalugit, sanallattaarlugit, immiutillattaarlugit ingerlassimallunga. Aap. Tassa eqqaatsiareerparput nipilersoqatigiit Qeqquaq taakku aamma peqataaffigisarpatit aallartitseqataaffiginikuullugit. Taakkunani nipilersortareerlutit erinnat qanoq nalilersorpit, ukua Qeqquarpalaarput immaqa ukua itsip. Tassa saqqummersitsininni atigisappit saqqummersitassai? Tassa taamaalluinnarpoq, inuusunniasaarluta ukiut 34 tassa taakkuulluta ingerlarusaarpugut. Allannguussanasiliu. Tassa sisamani saqqummersitsinnikuuvugut aamma soorunalimi sanasartakkagut tusartikkaangatsigit ingerlaannaq inissittalernikuu-vugut soorlu periaatigut ilikkarnikuugatsigit. Taava uanga nammineq sanaakka soorunalimi aamma ilisarnartortaqarput. Ukiuni taamani amerlatigisuni taakkunaniissimagaanni imaaliallaannaq peersinnaannginnami. Taava kisianni namminiussuseq aamma tassani takutinniarsarivara. Tassami nammineq aamma allaalaartoq. Aap, immaqa tusaqalaarutta ila. Aap, ingammik. Tassa taallartai tusarnaaraanni inoqatinik qanigisanillu ataatsimooqateqarnermut tunngassuteqartiterput erinnani arlalinni. Taanna sunimmita nassuiaatissartaqarpa? Tassa qanoq qamani erinnami, uanga tassa tunuliaqutigivara soorlu. Ila inuttut aamma ilisarisimasarpassuit piffinni assigiinngitsuni qanortoq ukua imaattoq oqitsunnguamik nuannersumik tusartillakka. Taamatut eqqarsaateqarlunga taakku taallat suliarisimavara erinnat taamatut. Imaattoq inuuninni naapittakkakka, misigeqatigisartakkakka, imaattoq taamatut nuannersunngorlugu tusagassiarilerlugu. Aamma ataatsimoorateqarneq inuunippit ilagilluinnannguatsiaramiuk? Suu, tassa taamaappoq imaattoq. Tassa timersortarninni taavalu aamma ilinniartitsisut sulininni aamma ataatsimoornerpassuit assigiinngitsut sorpassuarnik piviusut aamma peqataaffigisarnikuugakkit tassa tassanngaanneerpoq. Aap. Tassa saqqummersitavit qulequtaa toqqissisimasoqaleraangat najulertarlusi. Taanna qanoq toqqarpiuk? Tassa taakkua erinnat taallamikkut suni imaqarnerit eqqarsaatigalugit taavalu aamma soorlu sumi kimeqarnerusarpa imaattoq paaseqatigiissinnaassuserput inuttut. Taavalu aamma taallani erinnanilu inuppassuummata aamma. Taava isumaqarama, nå, eqqissillunga toqqissisimaleraangama soorlu imaattoq najortutut misigisarlugit soorlu. Inuuppata imaluunniit peerutereersimappataluunniit. Soorlu taanna aallaavigalugu taamatut atserpara. Aap. Ujarneq, illimmi Hectorip saqqummersitaa nutaat tusarnaareerpigit? Naamik, suli tassa aatsaat naapikkatta qamani eqqartorparput. Kisianni Facebookimi tigulluarneqarpasissimaqaaq takuara. Tusarnaarnissaa qilanaarnat. Aap. Atagu paasinarsissaaq qeqquanut assingussanersut. Hector, illit taamatut erinnat taallanillu suliaqaraangavit qanoq takkuttarpat? Tassa assigiinngitsunik takkuttarput, ulluinnarni arlaannik inuuninni misigisanni, angorusutanni, taavalu aamma ilaatigut una pinngitsoornera taalliarissuaq soorlu. Aap. Soorlu taamatut. Kisianni immaqa taanna sapernarnersaasarpoq soorlu aalajangereeqqalluni. Ukua amerlanerpaat nammineq takkuteriasaartarput soorlu. Aap. Ilai oqaasinngorlutik. Aap. Ilai patiffiit nuuffissaqareerlutik. Soorlu taamatut pinngortarput. Qanormi puiunnginnerani immiuttipallalaartarpigit puigornaveersaarutissatut? Tassa taamaattarpoq, kisianni siullerpaamik soorlu erinaq patiffillu tusaasuusilaartarpara qamani kaavisillugu. Taava angerlarsimaffinni immiussissuteerannguaq ilioqqapalluttarpara imaluunniit immiuttipalluttarpara ilumut taannaanersoq. Aap. Taava tassanngaanniit ineriartortittarlugu. Aap. Illit nipilersortartutut aallarteqqaaravit, soorlu kikkut sunneeqataanikuuppat? Tassa Aasianninngaanneerama tassa annertunerpaamik Aasianni nipilersortartut taakkua sunniinerpaapput. Taamanikkut tassa Inneruulat, Qinngorneq, Uulikkut, ilaatigut aamma Piitsukkut taamanikkut Maasikkut ilaagallarmat taama tusarpagut. Taavalu allat aamma Aasianni appisimaartartut taakkua qitiusorujussuupput. Taava aamma taakkua nipilersortartut nuannarisatta soorlu tusarnaartagai soorlu nunani allaneersut aamma tamakkuninnga soorunalimi aamma immersorneqarpoq. Taassuma saniatigut soorunalimi aamma nunatsinneersut taakkua tusaamaneqartut aamma taakkuninnga immersorneqarujussuarnikuuvugut. Aap. Atagu tusarnaartartummita Hector Lennert Sørensen qanoq nalilersortarpaat? Hectorip nipilersugaanik tusarnaarlunilu maluginiaaqqissaartartoq Qeqertarsuarmi suleqatitta Pauli Wielip Hector Lennert Sørensenip nipilersugaanik tusarnaaqatigivaa. Tassa itsi Hector Sørensen tusaqqaaqqaarpara Qeqquakkunni nipilersoqataasoq. Aamma nipilersornera imatut inuttut imatorujussuaq ilisarisimanngikkaluarlugu takullattaasarpara nipilersortoq. Tassuunakkut ilisarilernikuuara. Qeqertarsuarmiu Anda Christiansen, Andakooq, 64-inik ukiulik, nipilersornermik soqutigisaqartuuvoq. Siornatigullu bandini arlalinni nipilersortaasarnikuulluni. Taamaammat kalaallit nipilersuusiaannut saqqummertartunut malinnaajuarpoq. Aavitsinianngilarlunga iluartarnermut ullutsinni kalaallit qanoq nipilersortarnerit, nipilersueritsi assigiinngitsut malinnaaffigerujoorpakka. Itsip taallioriaasia inunnut qanippasittoq Andap tusarnaakkani naapertorlugit taama isummerfigivaa. Oqartarpunga immaqa tarninga allaat ornittutut ilillugit taalliortarnera taanna malunnarpoq. Inuppalaassuseq tassuuna aamma ersersippaa. Hectorip saqqummersitaa ateqartoq Itsi toqqissisimasoqaleraangat najulertarlusi Antap erinnat ilisarnartoqartut oqaatigivaa. Qaqugukkut ilisarnariarsinnaavoq kisianni malugisinnaasara malillugu aamma Hector nammineq inuttut namminiussuseqarpasippoq, tassa nammineq aamma peqarsimavoq, peqaramilu aamma taamaammat saqqummersimavoq, tassa taanna assut aamma nuannerpoq taamatut saqqummersimagami. Antap tusaasani naapertorlugu nipilersoriaaseq pop-rockimut qanittuusoq maluginiarpaa. Imatut oqaatigigaanni immaqa erinnat oqittut, nipilersorneq, nipilersorpalunnera torraasoq. Tassa pingaartippaluppaasut guitari ersarissumik atussallugu tassa. Nipilersoriaaseq taanna qaqugukkut aamma atoreeramiuk aamma nammineq uani ersersinniarsimarpasippaa nuannertumik. Anta isumaqarpoq Itsip saqqummersitaa inuppassuarnit nuannarineqartussaasoq aamma erinnat tigulluarneqassasut naatsorsuutigalugu. Taallartai erinaalu ataatsimoortillugu tusarnaaraanni eqqissiivilluni tassa, qanoq, pissarsinarpasittorujussuupput eqqissiivilluni tusarnaagassaagami, oqariartuutai, taallartaasa oqariartuutai, qanoq, uatsinnut tunniussaqarpasittarami. Naggataagut Anta saqqummersitsisumut pilluaqquserusuppoq. Hector pilluarit. Neriuppunga saqqummersitat inuit tigulluassagaat tusarnaarlugu nuanneqimmat. Hector, Antap oqaasii arlaatigut ilisarsiffigivigit? Suu, tamaasa. Taavalu aamma qujanaq. Taamatut oqaatsernut. Suu, ilisarisinnaalluarpakka. Suu, tassa qeqquarpalaalaartarpoq aamma kisianni Hectoriussuseqarpalulluni. Suu, suu. Tassa taakkua immikkoortinniarsaralugit sananngikkaluarput nammineq takkutiinnarput taamaattussaallutik. Aap. Suu. Suu. Ujarneq, illit Hectorip nipilersoriaasianik Anta Christiansenip naliliinera illit qanoq iviuk? Tassa torrak aamma erseqqarippoq. Tassa taanna guitarip, soorlu uatsaat tusarpakka massakkut uani, soorlu guitarip aamma taanna eqqaasa aamma ilumoorpoq. Guitarip nipaa ingerlaannaq tusarpara aamma nipigissavarput. Pissanganaq tusarluarnissaa. Aap. Nipilersukkut qanoq illit tusarnaaqqissaartigisarpigit? Tassa tusarnaartarpakka ingammik immiunneqarnerata nipai. Aap. Tassa taakku taamaammat Hector aamma aperivara sumiuna immiussatit. Taava tassa ukiutis ilissinni ila nammineq. Suu. Taava nipigissaqqapput. Aap. Nipigisarneqaqqipput. Aap, ja. Suu. Taali tassa torrak. Massakkut ila angerlarsimaffimmi inuppassuit massakkut atortorissaarutteqaramik immiussinnaallutik. Taamaammat immaqa paaserusunnartarami kiap immiussimanerai. Aamma nammineq immiunneqarsinnaagamik ila. Aap. Ja. Aap. Hector saqqummersitanni aamma tulliortulersorneq atungaatsiarparsi, atungaatsiarpat, tassani suleqatissarsiorneq qanoq ingerlappiuk? Tassa erinarsortareersut aperilaartarlugit, soqutiginninnersut imatut suliamik aallartitsilerlunga. Taava taamatut pissarsiortarpunga. Aamma nuannarigaanni taamatut koorertoqarluni imaattoq nipilersuusiorneq. Aap. Taanna nuannariarakku taava qujanartumik akuersisoqartarmat. Aap. Taava tulliornerit qanoq aaqqissuuppasigit tusarnaarlugu soorlu ilaatigut nipit pingasoorpaluttannguatsiarput aamma? Suu, tassa taamaapput. Erinaq nutaaq erinarsorneq tusarteriarlugu taava tulliornissaa qanoq issinnaanersut, qanoq siunnersuusiortarpunga. Taava kisianni ukua tulleeqataasut aamma erinarsornikkut piginnaasaqarluaramik, nammineq aamma kinaassusaa tassani ilaatikkusussimavara aamma uangaannaassannginnammat ila imaaliorитsi, imaaliorитси taanna pinagu. Kisianni tunngaviusumik qanoq tuuneqassanersut soorlu annikitsunnguamik imaluunniit ajoqersuuteriarluni taava kinaassusaannut pisarluni. Nuanneqaaq taamatut. Aa. Taava soorlu assersuutigalugu erinat ataaseq qanoq sivisutigisumik suliarisarpisiuk? Erinarsorneri ilaannikkut ulloq ataaseq ilaanni ullut marluk nangeqqitassanngorluni ilaanni sivikitsuaqqamik piareersinnaasarpoq. Aamma immaqa aallarteqqaarnermi sivisunerulaarsinnaavoq taava soorlu sapaatip akunnerani ataasiarluta naapilluta sungiusaqattaariarlugit immiunnagit. Taava sapaatip akunnera tulliani taava immiussinnaanngorlugu. Taava tusarlunga ajunnginnersoq. Taava taamatut inerisarusaarparput. Aa. Tassa Ujarnerlu aatsaannguaq oqalutitsiarnissinni eqqaatsiareerisi soorlu nammineq angerlarsimaffissinni una saqqummersitat immiussaavoq. Immiussisarfimmiinneq aamma misigereernikuullugu, taamatut immiussineq qanoq ippa? Tassa taanna imaattoq immiussisarfimmiilluni ilaatigut piffissami ila killilimmik tamaviaarnartoq taanna soorunami uani piunngilaq. Aap. Soorlu angerlarsimaffimmi nammineq piffissaqarfimmi ingerlasinnaalluni soorlu taanna allaassutigivaat. Kisianni taava taakkua naammassisutut immata soorlu nipigissaasussamik aamma ujaasivunga taanna nipigissartillugit. Aap. Taava aamma tassa timerpaavinnik aamma atuivusi soorlu ilaasa saqqummersitsisut toqqartarpaat, qarasaasianik aqutat atorlugit. Tassa taamatut aamma aallartikkaluarpunga. Aap. Taava nipigissaasorisama nalunngisaa imaattoq. Taavalu aamma trummitaarsimariarami misilikkusukkami. Taava ajunngilaq tunngaviit taamaakannertippagit ajorisinnaanagu tassa taamatut inerneqarpoq. Aap. Tassa nipilersornermi ilisimaneqarluartoq aamma ila Aalut. Suu, Aalut Satsinni. Taassuma timerparparpai. Taavalu angajuata mixerlugillu mastererpaa Jonas Satsinni. Aap. Suu. Suu. Taava tassa nipilersortartut akornanni ilisarisimaqatigiinni taamaalilluni aamma pilersannguatsiarpoq una imaattunik piginnaasoqarpoq una imaaliullaqqissaaq taamatut ujaasinik ingerlasarnerluni. Suu tassami taamaappoq. Tassami aamma inuit ila ullutsinni ulapittorinngornikuugatta aamma toqqaasariaqartaratta ilaatigut sapernarsinnaaq tassami ajornakusoorsinnaasarpoq pissarsiniartarneq. Kisianni tassa ukua suleqatigisakka tassa taamaalilluta naammassilluarparput taanna suliaq. Aap. Tassa maannakkullu sammisamut allamut appiinnarianngorpugut. Tassa DR-ip nangeqattaartuliaa Borgen sapaatini aggersuni aallakaatinneqaqattaassalluni sapaatiummat aallarteqqippoq nunatsinnut sammingaatsiartunik imaqarluni. Ujarneq tassani tassa inuttaaqataavutit. Tassunga ilanngunnerat qanoruna pisoq? Inuttassarsiuimmata tassa katualiarpunga taamanikkut paasillugu inuttassarsiuiniartut. Taava paasivara una inuttaq ujartoraat. Taava tassa misiliartorpunga. Sivisuallaanngilaq, eqqaamasara malillugu halv time missaaniiginnarpoq. Taava kisianni tassa tulleqarpoq, tassa ingerlaqqissimagama. Taava aamma takoqqilaarniarpaanga allamik misiliisunga. Taava tassa taanna immaqa aamma halv time missaaniippoq. Taava sivitsunngitsoq eqqaamanngilara qanoq sivisutigisumik utaqqinerlunga. Kisianni, okay, immaqa sivisulaarpoq, qaammatit pingasuunngikkuni marluk eqqaamanerlulaarpara, kisianni tassa piffeqarpoq utaqqillunga. Taava paasivara eqqaamanngilaraluni sianerfigitinnerlunga, kisianni paasigakku nuannaarsuarpunga. Ja. Sianerfigitippunga ilumut taamatut una. Ja. Aap. Tassa Naalakkersuisunut ilaasortap erneratut inuttaallutit inuttaaqataavutit. Suu. Taassuma kinaassusaata iserfiginiarnera qanoq ippa? Ilitsersuisoq Per Fly. Tassa qallunaat ukua tusaamasarsuit ilaat ilitsersuisut tassa ilagigamikku Per Fly. Aap. Taanna suleqatigalugu tassa immikkut tikisippaatigut Ilulissani taamanikkut. Taava tassa taanna pinerullugu eqqartueqatigiilluta. Marluulluta inimiippugut eqqartueqatigiipput una qanoq ittuua. Nipituaa, imaluunniit nipikippaa. Ittoorpaa ammavaa. Taava tassa tamakku ujartorujoorpagut. Aappaqarpoq, taava aappakunilu qanoq innikuuppat. Qanoq qimappat. Tassami tamakkorpassuit ila soorlu iternga tikillugu qanoq pisimaneranik inissikkiartuarujoorpagut. Taavalu oqaluttariaasiit allallu eqqartulaarlutigit. Tassa marluullu taanna ilitsersuisorlugu. Uuma piumasaa uangalu piginnaanikka naligisinniarsaralugit. Tassa uku filmiliornermi misilittagartoorsuit suleqatigivatit. Taakku suleqatigalugit qanormita ippa? Nuanneqaaq. Aamma malunnarpoq. Mikkel Østergaardimik naggateqarunarpoq puigortoorpara, kisianni Mikkelimik taasarakku. Imaat, taanna teaterimi sulisarnikuuvoq. Naluara Kongens Teaterhus imaluunniit sumiissimagaluarnerpa, kisianni tassa uattulli imaattoq toqqaannaq isiginnaartitsisarnikuuvoq. Taava taannartaa malunnarpoq. Uku eqqarsaatiginerullugu soorlu ila torrutiinnarlugu allanngulaarnerit pigatsigit. Una allakkat, uku allakkat maleqqissaanngikkaluarlugit. Taava taannartaa nuannertarami. Marlooqatigiilluni allanngulaarnerup tungaatigut aamma imaattoq. Tassami kimittorsaasarami taanna. Ja, taannartaa malunnarpoq. Aap, taava videortaanna aamma takusaqalaassaagut immiussinissinni. Tassa unaana qanoruna pisoqartoq uani? Tassa ukua storyboardimik taasarpaat. Ukua qanoq asseq isikkoqassanersoq imaat titartakkat. Soorlu kikkut uani qanoq nikorfassappat, sukkut ingerlassaanga, timera qanoq atsigisoq nuisinneqassava. Tassa uku ilitsersuisup taavalu imaat assiliivimmi paarisup atugassaat. Tassa Per Flyp taavalu assiliisup. Taava taakku najoqqutaralugit uagut inissinneqassaagut. Sumiissanersugut uunga inissilaarit. Assersuutigalugu massakkut uaniikkuma sumiippa kamera. Uku arlaat taava uaniinnerusinnaavunga ajussaaq, uaniikkuma ajunngilaq. Soorlu tamakkua. Pinngitsoornani massakkut kamerami massakkut HNR-imi sulisup inissereerpaa una qanoq issanersoq soorlu taakkua. Aap. Taava tassa inuttaaffippit kinaassusaat niarlugu soorlu aamma kinaata isikkua soorunami mersornarpaa, nuannaarpasippaa, aliasuppasippaa, qanoq suleriaaseqarpit inuttavit, inuttaaffigisavit, ja, kinaassusaa kiinnakkut takutinnialeraangakku? Tassami uanga aallaammallaqqulaarsinnaavunga aamma kisianni eqqissillaqqittorujussuuvunga. Aap. Tamarmik pigaakka. Taava apeqqutaaginnarpoq taava sumiinnersoq taanna. Tassa, aap, taanna soorunami aamma eqqarsaatigingaatsiarnikuuara. Aap. Taava, suu. Oqaaseqarpiartuunngilaq oqaannarani taamatut. Aap. Taanna oqaatigineqarpoq, taanna aamma erseqqarippoq. Simassaaq neriuppunga. Aap. Taava isikkukku takutinnerullugu. Taanna anguniarsarinikuuara. Ja. Aap. Tassa Ilulissanngup avataani uuliamik nassaaqaat. Tassani najaqattaartuliami. Ja. Tassa taanna qitiungaatsiarpoq. Oqaluttuaq tusaqqaarakku illit qanoq eqqarsarpit? Atagummi takkut eqqarsaatigilaarutsigu nunatsinni qanoq pisoqarnikuua. Taava taamanikkut Aasianniikkunarpunga uuliamik nassaartoqarnissaanut pilersaarusiortoqartoq. Uuliasiortorsuit tikittut. Kikkut tamarmik millionærinngulersut. Taamanikkut taanna puiunngisaannariarakku uterfigeqqilaarpara illalaarlungalu. Soorunami taanna puiugassaanngilaq. Taamaattoqarsinnaappat taava pinngitsoorani uani allattoq. Ilumoorsaartinniarsaralugu allassimassavaa aamma taanna ilaa. Qanorli uuliamik nassaartuugutta nunatsinni qanoq pisoqassagaluarpa ilaa. Ingammik immaqa ukua nunatta avataani nunat qanormita issimassagaluarpa ilaa. Soorlu uani massakkut eqqartorneqartoq qallunaat ilaa uku naalakkersuisui imaluunniit tamakkua. Ja. Ja. Atu uuliamik nassaartut. Maaq pilersaarutit takulaarutsigu ilaa. Ja. Det er her nord for Ilulissat, at olien er fundet. So the United States would like to ask a favor. Men det helst så kan jeg overbevise Folketingets partier om, at vi slet ikke skal udnytte den olie. Grønlands undergrund tilhører Grønland. Vi har fået yderligere informationer om hvidvaskning, mafiaforbindelser, den slags. Ingen kommentarer. Hvad er det, PET gerne vil vide? Jeg har hørt, der er mange russere. Er det her ministeriet min si? Det må være en, som arbejder her, som ikke kan finde ud af at holde sin kæft. Tassa Bornep immikkoortuisa aappaat sapaatiuppat aallakaatinneqassaaq. Taassumalu pilersaarutit maanna takoreekkatsinni ilaatigut eqqaaneqarpoq Ilulissat avannaani uuliamik nassaartoqarsimasorooq. Danskilli nunanut allanut ministeriata uuliamik piiaasoqannginnissaa qulakkeerusuppaa. Uuliamilli nassaartoqarneranut atatillugu kalaallit Amerikamiut nunallu allat pissaanilissuit oqartussaaqataarusupput. Tamannalu Birgitte Nyborgimut ajornaatsuinnaanngilaq. Taava tassa Ujarneq, taanna Ilulissat Avannaani uuliamik nassaarnersuaq. Ilulissaniiginnarlusi immiunneqarpisi ilissi? Naa, tassa Danmarkiliarpugut. Ukua silami immiussinerit Ilulissani immiunneqarput. Taava illup iluaniinneri, biilillu iluaniinneri Danmarkimi Københavnimi immiuppagut. DR-ip immiussisarfissuani. Tassa taanna immiussisarfissuaq angingaarmat Christiansborg tamaat iluaniissinnaavoq sanallugu. Kakka. Suu, angisoorujussuuvoq. Taamaammat biilit illullu arlallit iluaniissinnaapput. Taava tassa ajoraluartumik kørekortitaanngitsoorama, kørekortimik angusinngitsoorama. Uunga filmimut tassa imaat kørekortitaarniarlunga misilitsikkaluarama, kisianni tassa angusinngitsoorama. Taava Danmarkimi illup iluani biilertuusaartariaqarlunga. Aap. Suu. Aap. Tassa isiginnaartitsineq misilittagaqarfigereerpat, misilittakkanut siusinnerusukkut aqqusaareersimasannik sanilliullugu uani Borgenimik peqataanerit qanoq ilikkagaqarfigiva? Imaat, iluarsuarput suleriaasia tassa uani pineqarpoq uagut nammineq inissisimaffipput atussavarput. Allanik ikiussanngilagut. Isiginnaartitsisartuuvunga tassa. Taava taama annertutigisumik suliamik peqataaffeqarnikuuvunga allamik uku Amerikamiut Paramount Pictures. 2009-mi M. Night Shyamalanip filmiliaa The Last Airbender peqataaffiginikuuara. Annertoorujussuaq. Ilulissat tamaat pisiaringajappaalluunniit immaqa. Aap. Taanna 5 minut, 10 minutsiunngikkuni iluani atugassaq. Aap. Taava uani annertungaatsiartoq aamma nunatsinniittut filmiliarineqarpoq. Taakku qaammat immaqa atorparput. Tassa aamma malunnarpoq aamma suleqatigiinneq taanna annertooq tassaniittoq. Tassa pissutigalugu Ilulissani assigiinngitsorpassuit attartorneqarput. Init, biilit, sorpassuit, suu, ima Hotel Arctic tamangajaat attartorunarpaalluunniit. Okay. Suu. Hectorilli una Borgeni nutaaq isiginnaareerpiuk? Suu, suu. Suu pissanganaqaaq. Aamma ukua isiginnaartitsisut kalaallit amerlassusaat arlaqarmata aamma nuannequtigigamiuk taassuma. Aamma takutikkamiuk Ujarnikkut ila kalaallit piginnaasartusiartortut taamaattumillu aamma filmiliortartunik allaat qanormaa isigineqalerlutik, atorusunneqalerlutik soorlu. Taannartaa maluginiarpara tassa peqataasut amerlassusaatigut. Aap. Tamannalu aamma torraqaaq. Suu. Tassami taanna aamma qujassuteqarpugut soorlu aamma Pipalukkunut ukua Panoramakkut. Tassa taanna sullikkamiuk aamma qujanaq taannartaa qujassuteqarfigaarput assut. Polarama. Aa, Polarama, suu. Ilumoorputit, suu. Suu. Videomik takusaqqaqqilaassaagut. Aap. Aap. Og værsgo. Tassa susoqarpa uani? Tassa uani Kike Godtfredsen Rasmus Lyberthilu filmiliaritilersut. Uani Kike utaqqivoq. Uuma arnap tassa ima oqarfigisarpaa, imaluunniit allap oqarfigisinnaasarpaa. Massakkut ingerlassaatit, taava ingerlassaaq. Taava takusinnaavarsi Rasmus Lyberth taaka utaqqerujoorpoq. Taavalu Kike iserfissaminut iserluni. Takusinnaavarsi inuppassuupput, ila immaqa kisimiippasikkaluarput Rasmusilu Kikelu, kisianni tassa inupparparujussuit kamerap tunuani tassa nikorfasarput. Nipaarsaaqqissaarlutik. Nipaarsaaqqissaarluta. Aap. Qanoq ippa taama inuit amerlatigisut kisimiittutut takutitsinissaq? Soorunami siullermik uanga taanna eqqarsaatiginikuuara pissutigalugu nammineq uagut nunatsinni filmiliortaratta ikittunnguulluta. Kisianni taava amerlatigisut iserfigissagaanni tassami uanga nammineq misilittakkakka malillugit allaaneruallaanngilaq ikittut imaluunniit amerlasuut. Soorunami immaqa misilittagigilluni iserluni taamatut allaanerussaaq. Aap. Ja. Hectorip aamma eqqaatsiareeraa soorlu kalaallit peqataasut arlariunnguatsiarpusi uani. Tassa uuma atagu, tassami ukua tunuliaqutitut inuttaaritinneqartut amerlapput. Kisianni ukua pingaarnertut inissisimasut tassa soorlu Svend Hardenberg, Nivi Pedersen, Kike Godtfredsen, Uanga tamakkorpassuit uku nuisanerusut tassa. Amerlassusaa nuanneqaaq aamma. Takusinnaallugit aamma ukua pikkorissut peqataasut naak Sveni Kikilu aatsaat peqataagaluartut soorlu pikkoreqaat aamma. Nuanneqaaq taama takusitsisinnaasunik takulluni. Aamma piumasunik ila taamatut nuanneq. Tassa ukua isiginnaartitsisartut ilisimaneqareersut Sidse Babett Knudsenip tamakku qanoq tamakku ilisarisimatigilerpisigit? Uanga Sidse naapinngilara. Aap. Kisianni tassa uku sinneri imaattoq nuilerisut allallu tamakkua qanillingaatsiarpagut soorunami aamma uku assiliiviup tunuaniittut allat qanillingaatsiarpagut. Mikkili aamma nuanneqaaq taanna naapilluarparput aamma inuppalaarnermut. Taavalu una ilitsersuuserput Per Fly assut. Taanna aamma nipilersortariarmat, uanga nipilersortariarama sakkortunnillu tusarnaarsinnaallunga, taanna aamma sakkortunnillu tusarnaarsinnaalluni. Arlaatigut tassa naapiffeqariaratta nuannerpoq Per Fly assut. Aap. Suu. Pulaqaama aatsaannguaq eqqaatsiarparput. Tassunga tunngasumik aatsaat takusaqalaariarta. Tassami DR-ip najugaqattaartuliaani inuttaasussanik ujarlernermi immiussinermilu suleqataapput filmiliornermik suliallit nunatsinneersut Pularaama. Filmiliornermik ingerlatsinermik sulialik Pipaluk K. Jørgensen Bornip immiunneqarnerani ilitsersuisumut eqqaallattaaneqartumut Per Flymut ikiortaavoq, sulinertillu ima oqaluttuaraa. Netflixikkut aamma DR-ikkut saaffiginnikuugatsigu immaqa 20-mi, 21-mi. Taava amerlasulaarami castingimut, aallaqqaataani castingimut, tassa taakku isiginnaartitsisut maaniimmiut castingeratsigu Pularamami. Taava aamma soorlu Kalaallit Nunaanni filmiliortartut ikioqataasinnaasut taakku nassaarlugit taava ikioqataagatta filmiliornerni Ilulissani. Soorlu maajimi aamma septembarimilu. Una suliaq taanna seriarneq nangeqattaartoq Borgen isiginnaarlugu suleqataasorparujussuit isiginnaartitsisartorpassuillu aamma pikkorissorsuit suleqataasut takuneqarsinnaavoq. Ilulissani immiussinersi qanoq ingerlasimava? Ingerlalluarpoq soorunami. Pulorama 2020-mi aallartikkami taava aamma ila produktion angisoorujussuaq Netflixikkut suleqatigalugit, DR-ikkut suleqatigalugit, soorlu siullermik sulilluta taamatut ingerlalluarpoq. Ilumut kalaallit pikkorinermi Ilulissarmiut aamma ammasoorujussuugamik, soorunami ila soorlu sila ilaatigut sila naalagaagami aamma taanna aporfittaqalaaratta kisianni soorlu isiginnaartitsisut ilaasut pikkorinermik tulluusimaarnaq taama amerlasuutigilluta suleqataagatta nuanneq. Taava naggataatigut massakkut fjernsynikkut tassa takutinneqaqattaaleruttorpoq ukua inerneri. Peqataanermi immiussinermi peqataanikuulluni piareersarnermi malinnaanikuulluni piareersaqataanikuulluni. Ukua fjernsynikkut takullugu una nangeqattaartoq qanoq ippa ilinnut? Tupinnaq tassami uanga Borgen nuannertorujussuuara aamma tulluusimaarnaqaaq aamma kisianni aamma oqarsinnaavunga neriuppunga aamma uagut nammineq soorlu massakkut ilaanikuugatta taanna produktion angisoorujussuugami aamma neriuppunga aamma kalaallit aamma nammineq taamaaliorsinnaavugut aamma. Soorunami Borgen, den er jo i 190 lande, eller kisianni taanna angisoorujussuugami kisianni aamma qilanaarnaq. Ujarneq Pipaluk eqqartutsiarpaa sulisarsimanersoq soorlu assersuutigalugu ullormut qanoq sivisutigisumik sulisarpisi immikkoortuni peqataaffigisassinni? Soorlu ullormut apeqqutaavoq qanoq annertutigisoq sceneq pissaneripput. Tassa soorlu suleriaasigut imaakkamik ilaatigut ullaaralaakkuusinnaavoq. Apeqqutaalluni assimi seqineq nuisoq ilaaniarnersoq. Taava immaqa nalinginnaanerpaaq tassa minnerpaamik 6 timer. 6 timer minnerpaaq. Taava soorlu nalinginnaanerpaamik tassa immaqa sapinngisamik 8 tiimi. Tassami ukua soorlu nalinginnaasumik 8-16-imitagut eqqarsaatigigutsigu taanna angorusuppasittarpaat. Imaat. Uani DR1-imi aamma immaqa inatsisit ilaanniikkunarami sulisassaagut sulisartutut taamatut. Aap. Aalajangersimasut nalaaquttat malillugit. Taava tassa taakkua malittarivagut. Aamma Per Fly isumaqatigivaanga. Filmiliortartuulluni, tamakkuninnga angusaqarusuttarluni. Filmiliorusunnartarpoq pimagulutta 14 tiimi. Aamma kisianni taamaattoqartarpoq, taamaattoqarsinnaavoq kisianni tassa taanna nuannersortariamiuk aamma tiguartikkaanni ilaatigut piffissukka sumi ingerlapallattarami. Taava kisianni uani DR1-imi inatsisiniikkami tassa sulisartutut sulissaagut aalajangersimasut suliffigalugit. Taava taanna killippat unissaagut. Taava qasseriarmat annerput, ai, una ilanngukkusunnaraluaq. Aa, una ilanngussimatsigu. Ajunngilarmi, ajunngilaq, tulliani aqagu. Tassa taamatut. Ja. Tassa pissangalluta immikkoortut tulliuttut malinnaaffigiumaarpagut. Ujarneq tassa ulapissuaruttorlusi una unnuk manna illit maanga peqataajartortusi. Suu. Sunaana maanna piareersaqataaffigigit? Tassa taanna Nunatta Isiginnaartitsisarfia aqqutigalugu Japanimioq ilitsersuut maanga tikinnikuuvoq. Taassuma isiginnaagassialiaa Koreaminngaanniit tigulaariffigisaq oqaluttuaq tassa Illernartunnguaq pillugu. Tassa inuusunik imaattoq isiginnaartitsissaagut. Inuusut atorlugit isiginnaartitsissaagut. Taamaammat una isiginnaartitseriaaseq 1400-kkunnili. Imaluunniit sungiusartariaaseq 1400-kkunnili Japanimi qanga isiginnaartitsisarfissuani sungiusartariaaseq atorparput. Alutornaqaaq, uanga aatsaat taama sungiusarpunga. Kung fu-rtarnikuuvunga, imaat Sisimiuni taamani. Ja. Taava taakkua sungiusartariaatsit kung fumi assigiissuarpai. Isiginnaartitsinermut sungiusarpugut kisianni tassa timersortussaagatta kung futut sungiusarpaatigut. Aa, qaqugu takutinneqassava taanna? 9. marts Nunatta Isiginnaartitsisarfiani takuteqqaarneqassaaq. Taamaammat neriuppunga malinnaaffigilluarneqarumaartoq. Aa. Hector, illimmi tassa maanna saqqummersitereerninni nipilersornissi imaluunniit arlaatigut nipilersornerup iluani suliassanik qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa una massakkut saqqummersinnera taanna ingerlaqqaarpoq, taava aamma piareersarusuppugut qanoq tusartinnissaanut eqqarsaatinik tassa appisimaarnissanut alloriartuaarusaassuugut. Aap. Sorliit aallutilerpigit itsi tassa una saqqummersitat imaluunniit qeqquaq? Tassa tamaasa. Aap. Pissutigalugu aamma qeqquakkut imaat qanoq una Tivoliminngaanniit aamma saaffiginneqaramik nipilersorsinnaanersut. Tassa aamma aperitillattaarpugut nunatsinninngaanniit soorlu. Immaqa ukioq manna nipilersulaartussaasussanngussavunga. Aap. Immaqa tamassi Tivolimi pissutigilereerpoq. Hector Lennart Sørensen aamma Ujarneq Fleischer, qujanarujussuaq unnuk manna maani pulaartuusinnaagassi. Taamatuttaarlu aamma Ilulissaninngaanniit peqataasoq Rigmor Villadsen qutsavigerujussuarparput. Uani sapaatip akunnerani aallakaatitagut takusaqarfigeqqikkusukkukkit Illeq eqikkagaq arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq 9 iluanut aallakaatinneqalerpat isiginnaarsinnaavutit. Ilinniaqqinniaraanni taava qinnuteqarfissuarmi piffissaq tassa takkutiliivippoq. Taamaattumik Illeq marlunngorpat aallakaatinneqalerpat eqqartorneqartussat ilagissavaat. Efterskolertarneq unnummut qujanaq, unnussiorluarisi.